Halo semuanya, selamat datang kembali di Talenta 2720 dan pada video kali ini gitu kan kita bakalan bereksperimen gitu tentang membuat keyboard ini guys ya. Kemudian keyboard ini kita akan memodifikasi keyboard ini menjadi ngemod keyboard lah ya. Tapi kan kalau misalnya ngemut keyboard itu kan biasanya kan keyboardnya terkenal dengan keyboard yang mahal seperti keyboard mekanikal. Ya keyboard mekanikal cuman ada satu aja, biasanya kalau orang ngemut keyboard tuh pasti keyboardnya mekanikal nggak sih? Kayak ya pasti mekanikal gitu. Nggak mungkin kayak keyboard kayak gini tuh di mod tuh kayak nggak ada dah yang ngemut keyboard kayak gini. Aduh, pokoknya tuh kayak jarang banget gitu ada orang yang mau ngemut keyboard seperti ini. Kenapa jarang? Ya pastinya karena tidak menarik. Oke, jadi saya itu niatnya tuh memodifnya tuh adalah saya pengen ngeloop keyboard ini. Cuman nanti tuh unik guys. Kita nggak bakal pakai loop Kritox atau apapun itu. Kita bakal pakai minyak cuy. Ya, kenapa saya pakai minyak? Karena saya tidak mampu beli Kritox. Karena harganya itu mahal banget cuy. Satu botol kecil itu, botol yang kayak tetes mata itu harganya tuh 60.000 berapa ya? Jadi saya tuh rada males cuy karena mahal. Oke, jadi di sini saya udah nemu konsepnya gitu, kayak mau modding bagian apanya. Yang pertama jadi adalah kita bakal ngeloop bukan yang pertama, sudah kita nanti ada sisi loop dan kita akan mengecat casing ini guys. Kayak pengen ngecat ini pakai Pilox warna putih. Oke. Kenapa saya pengen Pilox? Ya karena saya nggak suka warna ini cuy. Kayak biasa banget gak sih? Kayak keyboard yang murah pasti warna hitam gitu, nggak mungkin yang lain kan. Kayak keyboard warnet gini pasti warnanya hitam gitu. Saya pengen cat ganti dengan menjadi warna putih menggunakan Pilox cuy. Oke, jadi nanti begitu ada proses itu dan kita akan langsung aja masuk ke proses yang pertama, yaitu adalah proses ini cuy, pencopotan dan ya akan bersih keyboard gitu. Kita akan lihat betapa kotornya keyboard saya gitu. Oke, tanpa berlama-lama let's go, langsung aja capcus. Oke cuy, jadi langkah yang pertama kita adalah mencopot ini keycapsnya, karena ya kalau nggak dicopot kita gimana mau mewarnainya gitu kan. Oke, selanjutnya kita bakalan langsung aja ngebersihin keyboard kita yang sangat kotor ini, karena dari awal beli sampai sampai sekarang belum pernah dibersihin, dan sekarang kita bakal ngebersihinnya biar pas dicat warnanya tidak kena ini ya, ketutupan sama kotoran ini, debu-debu menjengkelkan. Oke cuy, ini udah aku bersihin dan aku udah buangin stikernya yang di sini, dan ini jadi kayak keamplas gitu anjir. Dan kalian tahu kenapa? Itu kotor sekali cuy. Jadi kita udah bongkar ininya. Ini kan udah bongkar ini. Itu tadi ban-bannya udah bongkar. Ini tuh casing bagian belakangnya. Terus ini tuh casing bagian depannya. Dan kita itu bakal pilok keduanya, dan ini tuh membrannya ini juga kotor banget, kita harus bersihin juga sebenarnya. Dan juga ini tuh ada komponen ya gitulah ya, komponen itu. Dan sekarang kita bakal langsung aja cat bagian casing ini ya. Let's go. Kok jadi ini adalah proses pengecatan cuy ya lumayan agak lama sih saya ngecat ini, kayak paling lama gitulah berapa jam, karena nunggu kering terus dilapisin lagi gitu cuy. Nah ini prosesnya lama banget, ngeringnya juga lama, dan banyak kejadian yang ngebuat gagal juga, kayak misal tiba-tiba ada hewan lah masuk lah ya. Pokoknya sangat begitulah, sangat anonima ya teman-teman. Tapi setelah kita selesai ngecat, kita perak.
Oke cuy, jadi ini udah kering dan saya ini lagi pemasangan kembali komponen-komponen ininya, dan saya tuh nambahin sebuah kain kayak lap gitu yang agak tipis buat menjadi peredam suara cuy, biar peredam suaranya, istilah mengisi kekosongan di hati ini, anjay, di hati keyboardnya. Ya oke cuy, jadi ngeloopnya itu kalian tuh ngeloop bagian yang bergesekan, yang kira-kira bergesekan, biasanya sih diantara pinggir-pinggir ini ya, pinggir-pinggir ini keycap sama di dalam-dalam ini, dalam-dalam apa, housing membrannya gitu guys, tempat itunya lah, kayak di video lah pokoknya lah. Capek banget dan super super malesin banget karena ini ada 100 tombol dan ini sangat membosankan banget cuy, kayak jenuh banget lah kalau kalian ngeloop tuh rasanya. Tapi cuman ketika kalian habis ngeloop, ke sensasi yang dia didapatkan tuh sebanding lah sama kalian capeknya. Ya begitu cuy, yang nikmatin aja tuh proses pengeluban yang sangat-sangat asik dan tidak menyenangkan. Ya oke cuy, jadi setelah kita melewati berbagai proses mulai dari pewarnaan, ada proses looping menggunakan minyak, lalu akhirnya kita bisa mendapatkan suara keyboard yang sangat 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 mantap ya, dari sebelumnya tuh yang berisik dan kurang nyaman gitu suaranya, menjadi suaranya lebih enak banget cuy, dan ini sangat worth it bagi kalian mau coba. Cuman kalau misalnya kalian pengen coba, kalian bisa coba cuman di loop aja cuy, coba kalian loop aja pakai minyak, nggak usah dicat ke apa-apa. Kalau pengen modding yang penting dapat suaranya aja, kalau kalian pengen tampilannya beda ya kalian juga boleh untuk dicat ya cuy ya. Ya, dan menurut saya ini buat kalian coba di rumah karena ini gampang banget, cuman membosankan aja ya prosesnya, kayak cuy, dari yang paling bosan itu looping sih soalnya. Ya banyak banget soalnya tombolnya cuy ya, kalau keyboardnya full size itu udah 100 tombol. Dan ya oke cuy, mungkin segitu aja untuk video kali ini, semoga menghibur dan semoga menambah wawasan kalian juga. Ya segitu aja cuy, salam warga bumi cuy, dadah. Wih.